nari byo guhemuka biza abantu batanwesheje imirima naho ibintu byo babyumva kugira ngo ibintu bihembuke habanza kugwa imvura. Ndakeneye imvura y'urunyanyaga rwa mpemu yera igwe mu mutima wawe. Haleluya! harakeneye mpemu yera umutima wawe warumwe kubera ingozi mwe na ziriya. hari abantu bakoze ibyaha bituma mpemu yera agenda, imitima yabo yarumye, bari mu bugaragwa, barabuze amasengesho, barafata bikanta. ariko uyu munsi ndakeneye ibihe byo guhembuka ngo bibe mu mutima wawe. ndakeneye ibihe byo guhembuka. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. nasanze rimwe na rimwe kugira ngo umuntu ibyamwa byume cyangwa ibintu byose byume haba habaye izuba. ariko kandi uri kuraraba mu buryo bw'umubiri nawe warahuye n'uruzuba, warahuye n'uruzuba rw'icyaha, warahuye n'uruzuba rw'amageragezwa, warahuye n'uruzuba rw'intambara. iyo ntambara wabayemo duteza gukora ibyaha, ibihe byo guhembuka bica birugagwa. Yesu adufashe cyane. warahuye n'amageragezwa, ugendana umubabaro, ugendana agahinda, ugenda usuhuza umutima, umenga Imana ntayihari. ibihe byose biragukurakuranwako, usigaye witwa nyabyago, usigaye witwa magogwa. ibihe byose wabayemo byatumye byugana ibihe byo guhembuka mu buzima bwawe. ariko nagomba kubwira ngo uko biri kose haracyari ibihe byo guhembuka biva mu nyonga z'umwami Imana. umwami Yesu yashimwe. haleluya, haleluya. kumbura warahuye n'umugaragwa butuma ubura akazi karagushira mu bugaragwa. iyo wabaye umushomeri, iyo wabaye umukene, ibihe birebire ukabura icyo ufata n'icyo ureka, ukinjira mu madeni menshi, ugafata ibidafatika, bagasiga bagucira ku mugani kuva mu gatondo kugera ku mugoroba. babonye urenganye ngo nguriye, bavuga ngo ujya nawe turaraha, ngo mbega amashuri yize n'ayahe, ugasigara mu gatondo no ku mugoroba urengana abantu. wabaye ikibazo, wabaye ingorane, wabaye ibigeragezo. iyo wahuye ingorane zo kutabyara, ugahura n'amageragezwa atandukanye, shetani agaca kwitiza akazana amajwi, uraba mu bugaragwa buteye ubwoba. iyo wahuye amageragezwa y'amadeni, iyo wabuze umugabo iminsi miremire, iyo urengana bakagana inzara urengana ngo nguriye, ngo hajya nagiye gusenga, ngo hajya ngo Imana asenga irahari cyane ntayihari, Imana asenga irumva cyane ntiyumva. wabuze umugabo, wabuze umugore, amashuri yakunaniye, uriga ukamenga nturi kuriga, bakavuga ngo ujya wewe ngo yagiye guherekeza abandi, ngo reka ujya yaherekeje abandi. ivyo birashira abantu mu bugaragwa. mbega ubugaragwa burava, ubugaragwa iyo abantu bavuga ngo mu bugaragwa ni ahantu hagwa imvura cyangwa nta mvura ihagwa. Yesu adufashe cyane. aba ari ahantu mu bugaragwa, n'ubugaragwa. hari igihe ushika mu bihe ukaba upanze, ukabura amahera yo kwishura, abantu bose bakakuraba nk'iciro ry'umugani, ukamenga ntuzi kurondera nk'uko abandi barondera, ariko wowe ugakoresha ubwenge bwose bikanga. ibyo bikagushira mu bugaragwa, abantu bose bakaguteramirako, abantu bose bakakuvuga. igeragezwa urimo ntaryo nzi byatumye uja mu bugaragwa, bikubwira n'amasengesho yawe, amashimwe yaracitse, kunezererwa imbere y'Imana byaraheze. ubwo n'ubugaragwa, izuba yaratse. ariko nagomba ndakubwira hacyasigaye ibihe byo guhembuka naho biruko. yaba wabyumva wari gutera haleluya. ibihe byo guhembuka birahari. Imana ishimwe. ntabwo Imana yugaye ijuru, Imana iracyafise ibihe byo guhembuka. haleluya, haleluya. oya, hari umuntu yumva ngomba guhembuka, numva ngomba kwinginga Imana ngo uyu munsi ihembura abantu bamaze ibihe mu bugaragwa, abantu bari ahantu mu bugaragwa. ndinginga Imana uyu munsi ngo itange ibihe by'imhemburo. Imana ishimwe cyane. Bibiliya yavuze ngo nuko wihane. Imana ishimwe. nuko mwihane muhindukire kugira ngo ibihe byo guhembuka bibone ingene
neza bivuye mu nyonga z'umwami Imana. Mu nyonga z'umwami Mwami hari ibihe byo guhembuka, ariko rimwe na rimwe birabura ingene biza, kandi rimwe na rimwe urabigira ku ruhara cyangwa shetani akabigira uruhara, ariko Imana umugambi ifise umugambi wo kuzana ibihe by'iki ga yemwe, ibihe by'iki. Oya, haleluya. Urashobora kubyatuza akanwa kawe. Imana umugambi ifise n'ibihe byo kugira gute. Imana ifise umugambi wo guhembura abantu bari barumye, abantu ibyabo byumye, abantu ibintu byapfuye, abantu bari mu bugaragwa. Misiyo y'Imana nuko abantu bayihindukirira hama ikazana ibihe byo guhembura muri bo. Keneye ibihe by'impemburo. Hari igihe ugira amasengesho ukumva kuri mu bugaragwa kabisa, ugafata bikara, ariko Imana iragomba kuzana ibihe by'impemburo. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Nari mvuze ngo Imana ikeneye kuzana ibihe by'iki by'impemburo ku ishengero rya Repentance. Abavuye Bujumbura mwizere ko ibihe by'impemburo bigiye kuza. Abari hano Gitega mwizere ko Imana izana ibihe by'impemburo. Yaba wabyumva watera haleluya. Abagomba kuba mu bihe by'impemburo haleluya. Hindukira ibihe by'impemburo bibona ingene biza bivuye mu nyonga z'umwami Imana. Bibihe by'impemburo hariho mu nyonga z'umwami Imana, hari ibihe by'impemburo, kandi ibyo bihe by'impemburo ku bana b'Imana biva mu nyonga z'umwami Imana. Haleluya, haleluya. Imana iragomba kuzana ibihe by'impemburo bivuye mu nyonga z'umwami Imana. Hari ibihe by'impemburo bigomba kuba ku bana b'Imana. Imana ishimwe cyane. Ndagutangariza yuko tugomba kuba mu bihe by'impemburo. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Yo, numva mfashijwe. Oh, haleluya. Ibihe by'impemburo birakenewe. Abantu benshi mw'iyi minsi bari mu bugaragwa, barabutse iyo baja niyo bava. Mw'iyi minsi basa n'abarabye, mw'iyi minsi basa n'abapfuye. Bamwe barapfuye mu masengesho, bamwe barapfuye mu mitima, bamwe barapfuye mu gukorera Imana, bamwe barapfuye mu kwezwa, bamwe barapfuye mu kwihana, bamwe barapfuye basigaye bambaye umwambaro w'umubiri gusa, bambaye imwambaro yo kwitwa ko abanyedini, umwambaro ko abakristo, ariko baramaze gupfa. Mw'isi y'impemu barapfuye. Imana ibiravye ibona harakenewe ko abantu bo kwihana bagahindukirira Imana, ibihe by'impemburo bikaza muri bo, kuko Imana ifise umugambi wo guhembura abana bayo. Imana ishimwe. Yo, Imana ishimwe. Babandi batagisenga ngo bikunde, Imana irakeneye guhembura ubuzima bwawe. Yo, haleluya, haleluya, haleluya. Babandi amashimwe yakatitse mu mitima yabo, Imana iragomba kuzana ibihe by'impemburo. Hari abantu batagishima Imana kubera ibihe barimo, kubera impamvu z'abageragezwa n'intambara, amajambo bakavuga umuntu bikamurengera, akarara adasenze, akirirwa adasenze, amadeni arimo akamushira mu bugaragwa. Oya, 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 oya. Uwatambiye yavuze ngo bwira Shetani ngo kirazira birarangiye ntibigishoboka. Reka tube mu bihe by'impemburo baje, tube mu bihe by'impemburo. Iyo umuntu abaye mu bihe by'impemburo afatana n'Imana, akorana n'Imana, abana n'Imana, mu mutima wiwe haba amashimwe, haba amahoro. Oya